Mä ji̱ ram mä tekɛ lɔcku dee nuääri dee luä kɛ dee nuääri deri läräkä. Ɛn nɛnɛ denɛ jɛ support. Cɛ proposal cɛ gɔ̱r bɛ duel kuuth ni bɛ cop ko̱n duel kuuth kɛnɛ community jäl kɛ kɛɛl. Business, mä ji̱n businessman, mä ji̱n tycoon, mä ji̱n hustler. Ɛ ciɛ ram mä go̱r ɣöö dee community dee luä kɛ dee rialikä kɛ mä nhɔw jɛ project ɛmɛnɛ. Kɔn jɛn ɣöö dee gaat ti pɛl pɛl dee peace ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Canɛ bi community dan bi gɔaa gaat ti pɛl pɛl ba kap ni cuëëc ɛnɛ. Ba ŋiɛc. Ɛn kɛn bi community dan kulɛ gɔaa. Kä 16 counties plus Gambela. A cäŋ ni county kɛɛl ca bi ba̱ny raar ba gat la naŋ kɛ wänɔ gaat tin pɛl pɛl ba gaat tin pɛl pɛl ba kä kuany rɛy gaat tin pɛl pɛl. Ɛ jɛn bani gaat tin bär ba̱a̱r ti yar na leny bär dɔɔr ko̱o̱m bär ro̱l dɔ̱ŋ. Yio̱w ŋa̱ckɛ nɛy ti ti kä Western world. Gaat tin bär ba̱a̱r ɛ yio̱w wa lueeth ni raan basketball bi wä ŋar ti yio̱w diaal. Dee ŋa̱t tɔ height bä tɛm kä height mi ŋa̱c ɛ bä guic ɛ height mi teti. Ba gaatkiɛn dee la moc kɛ sponsorship. Ɛnɛ kɛ gaat ti kɔn i̱ ca moc muc ɛ Kuoth. Muc mi mɔ talent mi ca wä jek duel gɔ̱rä kä ca jek nikä. Dee ku support.